Aloha mai kākou e nā hoa makamaka o ka ʻEkalesia a ma ʻō aku o ka honua nei. Aloha mai kākou, ʻo wau ʻo Lono ʻIkuwā a me iaʻu nō ʻo Kēhau Peʻa a me Kaipolani Kim. A hauʻoli nō hoʻi mākou e hōʻike manaʻo, e wehewehe i kekahi mau mea a ke Akua e pono ai kākou e hauʻoli, e noho hauʻoli ai a ma kēia honua nei ma ka ma loko o ka ʻohana, ma ka pākahi, ma ka nui kekahi. No laila, noi aku wau iā Kēhau e pule wehe mai na kākou. E ke Akua, mahalo iā ʻoe kēia lā nani a kamahaʻo. Mahalo ka poʻe i hiki mai ai kēia hālāwai nei me ka poʻe e nānā mai ana kekahi. Mahalo i ka um, i kō aloha nui a me um, nā haʻawina e like me kēia mea i kēia manawa e aʻo ʻia ana e Kaipolani. Uh, mahalo i ka haʻawina e aʻo ʻia ana i kēia lā i mea e hoʻo um, pili aku i ko mākou ola a hoʻolanalana i ka naʻau kekahi. Uh, ka hōʻike ʻana i kō aloha nui ma luna o mākou ke kōkua nui kekahi. E ʻoluʻolu e noho pū mai ma o ka um, ʻUhane Hemolele i mea e hoʻākāka mai ai nā mea e pono ai mākou uh, no kēia lā Sābati a pēlā aku. A ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e nonoi ana iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kēhau. ʻAʻohe aʻu hoʻolaha ia manawa, no laila nou e ka manawa e Kaipolani. ʻO ia, mahalo iā ʻolua, iā ʻoukou e nā hoa makamaka. Kaliki. Ah, ke Kaliki. Kala mai. ʻAʻole pilikia, hiki ke ʻike ʻia. Okay. Kaliki. Ka... Wait. Ah, ʻo ia. Uh, no laila, kēia pule, um, ʻo ia hoʻi ka lā hope o Malaki, a i ka lā ʻeono o ʻApelila, pehea lā ua hōʻea kākou i ʻApelila, a aia mm. kākou ma ka ʻaha ʻōlelo nui loa me ke kāula e, um, a me nā ʻaposetole e, e haʻi ʻōlelo ana no kākou. Eia naʻe, nānā ana kākou i ka mokuna 29 kēia lā, um, Na Iesū e hōʻuluʻulu mai i kona poʻe kānaka. Oh, pehea e. No laila, ua e hoʻi. Ma hea wau? Kala mai. Ok, no laila, ua lohe kākou mai iā Lono ka pule nei no kēia kanaka ʻo Hailama, ka manaʻo ʻano a hoʻomaka e Ma muli o kona manaʻo, ua loaʻa ka mana iā ia no nā ka hōʻike ʻana no ka ʻekalesia piha ho hele a huikau ka poʻe. A ma muli o kēlā, a laila, ua paʻa nō ka Puke a Molemona, a heluhelu ana ka poʻe a hoʻomaka e ma muli o kēia mea, nā hao walaʻau ma, mai, um, mai iā Hailama, a laila, ka paʻa o kēia, hoʻomaka ka poʻe e, e nanalu a nīnau aku i nā nīnau, āhea e kō ai ka hōʻuluʻulu ʻia o ko ʻIseraʻela, ʻo kala mai ua pela hewa, ʻIseraʻela, i mea e hoʻokumu ʻia ai ʻo Ziona, āhea e kō ai ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū, hoʻomaka ka poʻe e ʻike, ma, mamake e maopopo, āhea e kō ai nā mea i wānana ʻia a ka mea i heluhelu ʻia. Um, ma ka puke a Molemona, a me kēia mea, a inā ua hiki iā Hailama ke loaʻa mai kēia mau hōʻike ʻana, mamake ka poʻe a pau e loaʻa pū kēlā. A i mea e ʻano hoʻomalu mai i kēlā, loaʻa mai kēia mokuna he 29 na ka Haku e hōʻike mai ana iā Iosepa no ka poʻe, wehewehe piha mai ʻo ia no kekahi mau mea ma mua pono o ka um, ka hana lawelawe ʻana, ʻo ia hoʻi he misiona o kekahi o nā kāne. No laila, um, yeah, no laila, okay. No laila, um, yeah, ʻaʻole wau. Okay. Nei manaʻo, ma ka hoʻomaka ʻana, Um, Hōʻike mai ke Akua ma o ka mokuna piha, hōʻike ʻia mai no ke kumu manaʻo o ka hoʻōla pānaʻi. A ʻo ia hoʻi, ʻo kēia ko ke Akua manaʻo e ola mau loa ai kākou a pau, nā poʻe a pau o ka honua. A hāpai ʻia nō ka manaʻo no ke kumu honua, a ʻike, he nane ʻāpana wale nō kēia a i loaʻa ka ʻohana. Eia naʻe, kekahi o nā mea hai, uh, unuhi haiki ʻia, eia naʻe, ʻano ahuwale ka manaʻo, hāpai ʻia ka manaʻo no ke kumu honua, kumu kanaka, a laila ka hāʻule paha o ʻAdamu, ka noho kanaka ʻana ma ka honua nei, ke kala hala ʻana o Iesū no nā kānaka a pau, ka make a me ka hoʻōla hou ʻana mai a me ka hoʻokolokolo ʻia o kākou i hiki ke noho me ke Akua ma ka nani o ka lā, ʻo ia ka pahuhopu nui. A me ia mau manaʻo, he mea kēia mai ma mua o uh, ka nohona kanaka ʻana, ma hope o ka noho kanaka ʻana, ka nohona kanaka ʻana, he manaʻo ko ke Akua. ʻAʻole no kēia wā wale nō, akā no ka wā mau loa aku. Um, no laila, mamake wau e hōʻoia me ʻoukou, e nā hoa, a pehea e pā ai kou ola a i ʻole kou mau manaʻo, kou kuanaʻike paha i kēia ʻoiaʻiʻo, kēia um, manaʻo ʻoiaʻiʻo. Hmm. He nīnau maikaʻi kēlā, no ka mea ʻo kāu mau nīnau e, ma mua pono o kēia ʻaoʻao, ua mana, ua puka maila nō hoʻi ka manaʻo, a, ʻo kēia ka manawa mm. ʻānō. Ke hoʻomākaukau nei nō hoʻi kākou i ka hoʻi hou ʻana mai o Iesū Kristo. A pehea kākou e ʻike ai? Ma muli o ka ʻōlelo ʻana mai o ka pelekikena, o ke mm. kāula, ia manawa, ʻaʻole paha. ʻAe, ʻo ia ka wā i hoʻokumu ʻia ai ka ʻekalesia, akā kēia mau lā, ʻo ia ka ʻōlelo maʻamau a pelekikena mm. Nelikona a me nā ʻaposetolo. No laila, he wā e hiki koke mai ana. ʻAʻole pono kākou e kakali e like me ka wā ma mua. No laila, ʻo ia kekahi mea ʻano hōʻeuʻeu iaʻu, a hoʻoholomua au e hoʻokūpaʻa mau uh, i kēia mau mea. No laila, he mea nui um, ka, ke kiʻi nui, e? Ke kiʻi nui. I ʻole kākou e hoʻopuni, uh, hoʻopunipuni ʻia e ke kepelo. ʻAe, no ka mea, he mau kanaka kākou. Uh, ML, inā hoʻopuka wau kēia manaʻo, MLM. Hoʻopuka koke ʻia nō hoʻi ka manaʻo, mm. auē, akahele, hoʻomalimali ʻia ana, hoʻopunipuni ʻia ana, kēia hoʻowalewale ʻia ana. No laila, pono kākou e, e ʻike i ke kiʻi nui i ʻole e hoʻopunipuni ʻia. Mm. No laila, he kōkua nui kēia kumu manaʻo o ka hoʻōla pānaʻi. Nani, mahalo nui. Kēhau, he manaʻo kou? Uh, kēia kumu manaʻo he mea nui loa. um, keu hoʻi ma hope pono o ko koʻu pāpā make ʻana, ʻoiai pili ʻohana nō. He mea nui kēlā iaʻu, ʻoiai e ʻike hou ʻia ana ʻo ia a e ʻike ʻia ana. Yeah, ʻo ia ka nani, um, but ka pili hou me ka ʻohana. Mm. No laila, ʻo ia kekahi mea nui iaʻu i kēia mau lā, ʻoiai ua hala kekahi kanaka kokoke loa iaʻu. Um, and ma muli o kā Iesū hana e hoʻōla pānaʻi a me ka make ʻana o kekahi ʻohana pili loa iaʻu, he mea nui kēlā iaʻu. Um, yeah. No laila, um, and ʻoiai kēia Akua ʻo Iesū, ʻaʻole i pono ʻo ia e hana, akā ua hana ʻo ia no ka pono o kākou. He mea nui kēlā iaʻu kekahi. No laila, hoʻōla pānaʻi e, e nani mau ana ke puana ʻia kēlā mm. Mahalo. Mahalo nui no kēlā mau manaʻo no ka No ka ʻike kēia, no kēia ʻike ʻoiaʻiʻo he mea e hoʻomana ai iā kākou i hiki ke kū, kūpale paha i ka nā hoʻopunipuni. o ke kepelō i mea e lana ai ka manaʻo, keu hoʻi ke hala kekahi haʻalele hoʻi um, ka poli o ke akua ko kākou mau um, ʻohana, nā poʻe aloha nui ʻia, kēlā he hoʻolana um, a i mea e ʻano haʻahaʻa pū mai ai ka naʻau me ka manaʻo ʻaʻole i pono ʻo Iesū e hana i kēia mea no kākou. Eia naʻe, ua hana ʻia nō ma muli o kona aloha, no laila, he mea e hoʻomana pū ai, hoʻolana pū ai i ko kākou mau naʻau. Mahalo ko ʻoukou manaʻo. No laila, ma o ka uh, mokuna piha, aʻoaʻo mai ana ke Akua iā Iosepa a me kākou no kēia mea o ke kumumanaʻo o ka hoʻōla pānaʻi. A ʻo kekahi mea i pā nui ai koʻu um, naʻau ma ka heluhelu ʻana i kēia, aia ma nā, nā paukū 30 kūmākahi a hiki i ke, well, koe ka, I mean, 30 kūmākolu kekahi akā ua kāpae wau no ka manawa, a inā hiki iā kākou ke heluhelu a na Lono ʻo ʻoe nā paukū mua ʻelua a laila Kēhau nā paukū a ʻelua hope. Hiki. No ka mea, ma o ka mana lā o kuʻu ʻUhane i hana ai au iā lākou, he ʻoiaʻiʻo, ʻo nā mea a pau pili ʻuhane a me nā mea pili kino pū. ʻO ka mua ma ka ʻuhane, ka lua ma ke kino. ʻO ia nō ka hoʻomaka ʻana o kaʻu hana, a eia hou ka mua, ka mea pili kino, a ʻo ka lua ka mea pili ʻuhane, ʻo ia ka hope loa o kaʻu hana. No ia mea, he ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoukou, he mea pili ʻuhane nā mea a pau iaʻu, a ʻaʻole loa he manawa aʻu i hāʻawi aku ai iā ʻoukou i kekahi kānāwai i pili kino, ʻaʻole hoʻi i kekahi kanaka, ʻaʻole hoʻi i nā keiki a pau, a, a kānaka, ʻaʻole hoʻi iā ʻAdamu, ko ʻoukou makua, ka mea aʻu i hana ai. Aia hoʻi, ua hāʻawi aku au iā ia e lilo i ʻāgena nona, nona iho, a ua hāʻawi aku au iā ia he kauoha, akā, ʻaʻole kekahi kauoha pilikino aʻu i hāʻawi aku ai iā ia, no ka mea, ʻo kaʻu mau kauoha he pili ʻuhane, ʻaʻole lākou he ʻano maʻamau, ʻaʻole hoʻi he pilikino, ʻaʻole he ʻano o ko ka ʻiʻo, ka ʻiʻo, ʻaʻole hoʻi he kuko ʻino. No laila, ma ka heluhelu ʻana i kēia a mea, ua lohe ʻia kēia he mau mea pili ʻuhane nā mea a pau. Ua ʻano, I mean, lohe wau i kēlā mai koʻu wā kamaliʻi, eia naʻe kēia wā aʻu i heluhelu ai, ua ʻokoʻa ma ka heluhelu ʻana, keu hoʻi ma ka Hawaiʻi, he pili ʻuhane. A nā kānāwai a pau, ʻaʻole kekahi mea i noʻonoʻo ʻia he kānāwai pili kino. Nā mea a pau, a he pili ʻuhane. A hoihoi loa iaʻu no ka mea, hiki ke noʻonoʻo ʻia ke kānāwai o ka hapaʻumi. Hiki ke noʻonoʻo ʻia ka ke kānāwai o ka ʻaihue ʻole, a ke mm. kuko ʻole i kā haʻi wahine, kā haʻi kāne. Kēlā mau mea a pau, manaʻo paha kākou he pilikino nō, e mālama kākou i ka lā Sābati. ʻEā, manaʻo paha kākou he pili kino kēlā, eia naʻe, ʻaʻole. Nā mea a pau, he pili ʻuhane. Ua maopopo ke Akua, inā, inā nō, ʻaʻole E nānā paha kākou i ka ka mea o ka hapaʻumi. Inā hāʻawi aku kākou i ka hapaʻumi o kā kākou uku, kā kākou loaʻa, a laila lokomaikaʻi ko kākou mau naʻau. ʻAʻole pili i ka nui kālā ma ka pākeke, ʻaʻole ʻo ke Akua nānā i kēlā, nānā ana ʻo ia i ko kākou naʻau, nānā ana ʻo ia i ko kākou ʻano he kanaka i hiki ke hoʻopili iā ia a me ia mau manaʻo, me kēlā kuanaʻike ʻano Kū mai koʻu aloha hou aʻe no ke Akua, no kona aloha no kākou. ʻAʻole ʻo ia no, nānā wale ana, ʻoiai, inā hoʻi hou kākou i kēlā kumumanaʻo o ka hoʻōla pānaʻi, ʻoiai aia iā ia ka manaʻo mai mua loa a hiki loa i ka a mau loa aku, nānā ana ʻo ia i kēlā ʻaoʻao o kākou kekahi, ʻaʻole ka ʻaoʻao pili um, pilikino kekahi. No laila, me ia manaʻo, inā he mau pili, mea pili ʻuhane nā mea a pau, no ʻolua. Pehea e pā ai i kou kuanaʻike no nā kauoha o nā kānāwai o ke Akua? Pehea ko ʻolua manaʻo? Hmm. ʻO kekahi huaʻōlelo ʻokoʻa, ʻaʻole ka ʻuhane, ʻo ia hoʻi ka naʻau, eh? E. E hana nā mea a pau me kou naʻau. E. A pau. ʻAe, makemake wau i kēlā manaʻo. ʻEā, inā hāʻawi ʻoe i kekahi mea mai kou naʻau mai, inā mālama ʻoe i ke kānāwai o ke Akua, e hana me kou naʻau a pau. Inā hana ʻoe me kou naʻau a pau, e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana kou ʻuhane, kou, kou naʻau. A ʻaʻole hiki iā kākou ke helu i nā pōmaikaʻi a, a ke Akua ke hoʻomanawanui nei, ke kakali nei a hāʻawi mai iā mākou, iā kākou. No laila, e hana kākou, e kuʻupau, E e kuʻupau. hilinaʻi piha. A inā pēlā paha e hana aku ai, e e ʻike ana kākou i ke Akua me ko kākou mau maka pili ʻuhane, ʻeā. ʻAʻole pono Mm. kākou e kali i kona hoʻi hou ʻana mai, a maikaʻi ke hauʻoli, ohohia au i kona hoʻi ʻana, hoʻi hou ʻana mai, akā ʻaʻole pono wau e kali. Hiki iaʻu ke ʻike i ke Akua i kēia manawa Ah, ʻo ia. ʻānō me kuʻu maka pili ʻuhane, kuʻu naʻau, ʻaʻole pono e kali. Mm. Pēia pū me ka ʻohana i hala, eh? Ah, hiki ke pā ka naʻau. Inā kūpono kākou, inā hele kākou i kahi, ua hele wau i ka uh, lua kupapaʻu i nehinei ma Mm. Pauoa, aia nō kuʻu mau ʻohana e. Mm. ʻAe, ke moe nei ma laila. A laila, kāhea aku wau i ke Akua, a kipa aku wau, a ua pā kuʻu naʻau i kuʻu mau poʻe kūpuna. Ke Nani. hoʻomākaukau nei lākou i ala noʻu e holomua ai ma Hawaiʻi nei, no ka mea, ʻo kēia ʻo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo kēia ko ka, nā iwi o ko kākou mau poʻe kūpuna, aia nō ma ʻaneʻi. Mm. ʻAʻole lākou poina iā kākou, a noi aku wau i ke Akua, e ʻoluʻolu e ke Akua, e hoʻokuʻu iā lākou e kōkua mai iaʻu. No laila, he pili ʻuhane a ka, ka, ke kuanaʻike o kēia mau mea. ʻO nā poʻe ʻē aʻe, oh, ʻano ʻē, eh? ke lohe aku i kēlā ʻano mea. ʻAʻole ʻano ʻē iā kākou. ʻAʻole. Nā moe, nā hōʻike ʻana, nā wānana. Jā, he pili ʻuhana kēlā, pili ʻuhane kēlā. A pēlā pū i ke Akua. Nā mea a pau. Lele Aia kapa. kekahi kupuna ma Kona, mea mai ʻo ia, ʻAuē, huikala mai ʻoe iaʻu e Lono, ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau, ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau. ʻO ia wale nō kāna ʻōlelo, ʻAuē, ʻaʻole maikaʻi kuʻu kuʻu naʻau. Inā ʻōlelo me kēlā, ʻaʻole holomua, eh. ʻOkoʻa kona manaʻo. ʻAʻole ʻo ia komo. Mea mai, ah, nīele aku wau iā ia, oh, hele mai ʻanakē, hele mai i ka Pūnana Leo. Auē, kala mai iaʻu, ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau. ʻO ia wale nō kāna ʻōlelo, a ʻike leʻa. ʻAʻole paha kēia manawa. E, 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 ka, ka wā kūpono. Jā, ʻo ia. Ka wā kūpono, ʻae, ʻaʻole maikaʻi kuʻu naʻau. ʻO, ʻo koʻu manaʻo, he manaʻo kākoʻo i kāu e um, Lono a um, he hōʻike ʻoiaʻiʻo iaʻu i ka ʻike loa o ke, uh, o ke Akua. Yeah, ʻoiai nona nā mea a pau a uh, ʻike ʻo ia ka mea i hala, nā mea e hiki mai ana. And ʻo ia, ʻo ia ka mea e hoʻopili koke ana wau me kēlā manaʻo ka pili ʻuhane, pili uh, kino ʻoiai um, yeah, na, na ke Akua kākou a hoʻomaka me ia. So, ʻo ia nō kekahi. Mahalo. Mahalo. Mahalo nui. A no ka Hawaiʻi, I mean, pili ʻuhane nā mea a pau. Lohe pinepine nā kūpuna ma ʻaneʻi, keu hoʻi ma, ma Keaukaha loaʻa ka poʻe hana nō i ka um, lāʻau lapaʻau, ʻeā. Akā, ke, ke hāpai ʻia nā manaʻo no ka hoʻōla ʻana mai i ke kino i kēia mau lāʻau like ʻole, ʻo kona hoa pakanā, he pule. Pule nā kānaka ma luna o ka lāʻau i ola kūpono ai ke kino. ʻAʻole kaʻawale, ʻaʻole ʻo ka lāʻau kēlā mea kanu e hoʻōla ai ke kanaka, ʻaʻole. Pono kēlā ʻano pili ʻuhane na ka pule nō e hoʻōla ma o ka mea kanu i ola ai ke kino. No laila, um, mahalo iā ko kākou mau kūpuna, ua ʻike leʻa i kēia pilina me, me ke Akua, kēia mea ʻo ka pili ʻuhane a kona waiwai. Uh, ʻaʻole kākou poina i kēlā ʻano. Aia a hoʻomaka paha ka nā hihia e hoʻi kākou, hōʻoia i ka ka pili ʻuhane a inā holo maikaʻi nō kēlā. Um, no kēia mea o ka lāʻau lapaʻau, ʻeā, nui nā lāʻau. E, ua, e. Hoʻoponopono ai ke kanaka, ʻeā, kekahi ka lāʻau kāhea, ka lāʻau lapaʻau, nui nā ʻino nā mea, akā me ka pule, me ka pule hoʻoponopono. Me, oh, yeah. E, ʻO ka pule ka mea hoʻōla ai. E polopolo ai, e. A kala mai, ua hema, hemahema kēia poʻo. Kāpae wale. ʻO kēia ka mokuna 29, he nā paukū ʻekahi me ka ʻelua. A me kēia wau e um, pani ai i kēia, ʻoiai kākou e kamaʻilio ana, kūkā ana no kēia mea o ke kumu manaʻo o ka hoʻōla pānaʻi a me ka pili ʻuhane o nā mea a pau ma muli o ka ka ʻike loa o ke Akua no kākou. Ua nani loa kēia mau huaʻōlelo ma nā paukū ʻekahi ʻelua. No laila, e hoʻolohe i ka leo o Iesū Kristo, ko ʻoukou hoʻōla pānaʻi, ka mea nui a mana loa, nona ka lima o ke aloha, ka mea i pānaʻi no ko ʻoukou mau hewa, ka mea e hōʻuluʻulu mai ana i kona poʻe kānaka e like me ke kīnānā moa e hōʻuluʻulu ai i kāna ʻohana keiki ma lalo o kona mau ʻēheu. ʻO ia hoʻi ka poʻe a pau e hoʻolohe mai ana i kuʻu leo a hoʻohaʻahaʻa iā lākou iho i mua oʻu, a kāhea mai iaʻu me ka pule ikaika. Um, hauʻoli wale nō wau that ʻo ka mea wale nō a ke Akua e noi mai ana, hoʻohaʻahaʻa mai kākou i ko kākou mau naʻau, a kāhea pule ikaika aku i ke Akua. Nui koʻu hauʻoli that ʻo ia wale nō kāna e noi mai nei. Inā wahine, inā he kāne, ʻōʻō mai, ʻōpio naʻe, waiwai loa, ʻilihune paha, ʻaʻole nānā ʻia. Ma muli o kona aloha palena ʻole, ʻo kona makemake i nā manawa a pau, e pili i ko kākou, ko kākou ʻuhane me kona ʻuhane ma o ka pule ikaika ʻana i kuʻikahi a haʻahaʻa maila i hiki ke lohe pono a hahai pono. A me ia manaʻo, ʻo ia koʻu lana, ʻo ia ka pahuhopu paha o kēia pule a hui hou kākou i kēia pule aʻe. Um, ma ka inoa ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo a nui e ka Ipo lani no ke aʻo maikaʻi ʻana iā kākou i kēia lā. Hauʻoli wau ke, ke, ke ʻike aku i kēlā kiʻi, ke kīnānā moa e, e hoʻomalu ana i kāna mau poʻe keiki ʻo Iesū Kristo, a ʻo kona ʻēheu hoʻomalu aia nō ma luna a puni o kākou. Mahalo a nui. A e ʻoluʻolu a ka Ipo lani, nāu nō e e hoʻopuka mai i leo pule na kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa ma ka lani. Eia mākou kekahi o kāu poʻe keiki e e pani nei i kēia pukana ma ka, ke kamaʻilio kūkā ʻana no kou aloha. Um, aia mākou ma ka leo hoʻonani aku iā ʻoe no kou ʻike loa, no kou, no ka manaʻoʻiʻo, kumu manaʻoʻiʻo, ka hoʻōla pānaʻi, no kāu keiki ʻo Iesū, he hoʻōla pānaʻi no mākou, no kona aloha, no kona molia, no mākou i hiki ke um, lana ka manaʻo e ola hou ai kākou me ka poʻe aloha nui ʻia. ʻO ʻoe pū me mākou, iā mākou e ʻimi nei i ka hoʻopili hou a huli hou a ʻimi mau ana i ka hahai iā ʻoe. Eia mākou ma ka leo mililani iā ʻoe e ke Akua no nā pōmaikaʻi he nui, a nāu nō e hōʻike mai iā mākou i nā ala kūpono. Nāu nō e ke Akua e hō mai i ka ʻike a hoʻohaʻahaʻa mai i ka naʻau i lohe pono nā pepeiao a ʻike pono nā maka i hiki ke ʻike pehea kākou e lawelawe aku ai i ka poʻe a puni kākou i hauʻoli a e mau ai kou aloha ma nā wahi a pau. E eia kā mākou leo pule ma ka inoa o kāu keiki hānau kahi aloha nui ʻia, ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. A hui hou kākou.